Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam wa ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul allam wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu misbahul dhalam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azzim ala sayyidina Muhammadin syafi'i yawmaz ziham wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila akhiril ayyam, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para asatidz, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi, at-tarhibu min tashabbuhir rajuli bil mar'ati wal mar'ati bir rajuli fi libasin au kalamin au harakatin au nahwi dzalik. At-tarhibu, menakut-nakuti, min tasyabbuhir rajuli, dari menyerupai seorang laki-laki, bil mar'ati, dengan perempuan, wal mar'ati, dan menyerupai perempuan, birrajuli, dengan laki-laki, fi libasin, pada pakaiankah, lalakian bedestar misalnya, au kalamin, atau pamandiran yang kayak bebinian, au harakatin, atau gerakan, lalakian jalan beguyang, au nahwi dzalik, atau seumpama yang demikian itu. Dan ini bab juga wat tarhibu, menakut-nakuti, min isti'mali awanidz dzahabi wal fiddati, dari memakai bejana dari emas, wal fiddati, dan perak. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma qala, dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, beliau berkata, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melaknat oleh Rasulullah, al-mukhannathin, akan bancir-bancir, minar rijali, dari lalakian, wal mutarajjilati, dan yang tomboy-tomboy, minan nisa'i, daripada perempuan. Mukhannathin itu babanciran dari lalakian, lain bancir asli. Kalau bancir asli itu nang beisi sanjata dua, itu kada jadi masalah, itu dasar kehendak Allah Ta'ala nya beisi sanjata dua. Nah, jadi nang mana nang berfungsi, misalnya nang berfungsi nang lalakian, misalnya nang lebih condong ke lalakian, itu boleh dihilangkan. Misalnya nang lalakian nang lebih condong ke lalakian, boleh hendak dijahit kah, ditapali boleh, dan nya boleh kawin, boleh bebininya. Atau nang lebih berfungsi nang ampun bebinian, nang ada nang pun lalakian tuh kada berfungsi, barangnya aja ada tapi longlai, itu boleh dihilangkan itu, dan nya boleh belaki, boleh belaki. Nang anu nini lalakian hendak jadi bebinian, nang alih benar nini, dilaknat oleh Rasulullah SAW.
wal mutarajjilati minan nisa, dan nang tomboy daripada bebinian malah laki jurang begunting bekupral kayak tentara, bebinian misalnya beselawar bebaju punya anak jadi lelakian deh bang. Nah, itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngapain? Lalakian anak jadi bebinian, nyamannya sudah jadi lalakian. Lalakian ini diberi Allah anugerah haid kadada, jadi kawa sembahyang tarus. Jadi sembahyang kawa, baca Quran kawa kada beparayan. Kan? Anugerah Allah jadi lalakian. Para ambia semua lalakian kadada, bebinian jadi nabi kadada, bebinian jadi nabi kadada, lalakian aja beretaan jadi nabi to. Karena itu lalakian secara keseluruhan lebih mulia daripada bebinian. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd. Lalakian tu qawwamun, artinya nang maurusi, nang menggaduhi, artinya di atas toh lalakian itu derajatnya atas perempuan. Nah itu secara keseluruhan. Tapi kalau per individu, kalau per orang, banyak bebinian lebih mulia daripada lalakian. Kalau per orang tuh nah. Kalau secara keseluruhan jenis laki-laki lebih mulia daripada bini-bini. Karena itu jadi saksi itu lalakian tuh seikung aja, bebinian berdua, maka menempati satu orang laki-laki itu bebinian berdua. Kan kalau misalnya bersaksi diperlukan misalnya kan 2 orang laki-laki jadi saksi. Misalnya jadi saksi nikah misalnya. Itu 2 orang laki-laki nang adil. Kalau lalakian bang kadede seikong, misalnya laki seikongannya, kadede lagi nang ada bebinian, cari bebinian berdua. Nah, jadi seikong lalakian itu boleh digantikan 2 orang bini-bini. Jadi kalau kadede lakiannya bebini jadi saksi, 4 maka tuh jadi saksi itu 4 orang. Nah itu menunjukkan bahwa jenis laki-laki itu lebih mulia daripada perempuan secara global. Tapi kalau per individu, per orang, banyak aja bebinian lebih mulia daripada lalakian. Di antaranya Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, di antaranya Sayyidah Fatimah Zahra. Itu Sayyidah Fatimah Zahra. Fatimah Zahra itu lahir 20 Jumadil Akhir nih, bulan Jumadil Akhir nih. Dan beliau lahir 20 Jumadil Akhir. Jadi bulan milad daripada Fatimah Zahra. Nah, pengaran Fatimah itu, Fatimah itu artinya maftumah, yang dimerdekakan. Yang dimerdekakan, arti yang diceraikan. Fatimah itu kalau di kamus yang diceraikan, Fatimah itu artinya Fatimah bermakna maftumah, yang diceraikan. Karena Allah menceraikan Fatimah dan keturunan Fatimah dan pecinta-pecinta mereka dari api nerakanya Allah. Nah, jadi dingarani Fatimah karena Allah Ta'ala itu telah menceraikan Fatimah, dzurriyyat Fatimah, dan pecinta-pecinta mereka dari api nerakanya Allah. Lalu dengaranilah Fatimah oleh Nabi atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatimah tuh kada pernah haid seumur hidup sidin, bersih. Nifas saja sidin sekejap aja.
Mbah beranak Hasan darah tuh sekejap keluar bersih kawas sembayang sudah. Daripada sucinya Fatimah tuh, daripada sucinya Fatimah. Ada pernah sidin haid nifas saja tadi kan ngaran beranak ada darah keluar betul bersih. Ada kayak bebinian nang ada kita nenek 40 hari 2 bulan hanya bersih. Kalau Fatimah sekejap aja sidin daripada sucinya sidin toh. Jadi Nabi itu baginda Nabi bila sidin hendak bepergian kemana aja yang terakhir kali ditemui sidin Fatimah. Jadi sidin berdapat bini sidin dulu beretaan. Nah terakhir kali sebelum berangkat Fatimah. Karena bila sidin datang nang pamulaan ditemui Fatimah pulang. Jadi Nabi itu ranjak mencium-cium Fatimah. Jadi di antara bini sidin ada nabi takon apa biar Rasulullah katujunya mencium Fatimah itu. Bini simbanyakan nih 11 bini Fatimah nang baik rancak dicium sidin. Lalu jan Nabi aku ini bila asa genangan lawan buah surga kucium Fatimah. Karena dari Fatimah apa aroma bau surga, buah-buahan surga. Jibril datang lawan aku jan Nabi membawa buah-buahan surga. Lalu ku makan buah-buahan surga itu. Lalu ujar Jibril gauli bina engkau Khadijah. Digaulilah oleh Nabi bini sidin Khadijah Al-Kubra itu. Lalu betianan Khadijah. Nah, dari situ lalu lahir Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Karena itu Fatimah itu sebenarnya bidadari nang berbentuk manusia. Dan kaina di akhir zaman, di hari kiamat kaina ketika seluruh makhluk di padang mahsyar ada suara dari arasy, tundukkan kepala kalian, pejamkan mata kalian karena Fatimah binti Muhammad akan lalu di padang mahsyar menuju surga diiringi 70.000 bidadari. Jadi ratunya bidadari yang sebujurnya itu ratunya adalah Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Nah harap itu jangan benar nih tuh kalau secara per orang banyak bini-bini nang lebih hebat daripada lalakian. Jadi lalakian banyak kelebihannya. Para nabi itu dari lalakian. Nah orang nang diulah Allah sebagai bebinian bang bersyukur juga. Mun itu aku anak jadi lalakian salam. Bebinian banyak kelebihan bebinian nih juga. Di antaranya bebinian nih apa? Dan kadada di lalakian no kadada. Ayyumam ra'atin siapapun bini-bini. Ayyumam ra'atin siapakah bini-bininya? Nah orang manakah bini-bininya? Salat khamsaha sembahyang 5 waktu aja. Wasamat saumaha puasa nang wajibnya aja Ramadan. Wa ahsanat farjaha dia menjaga kehormatannya. Wa ata'at zaujaha dia taat dan bakti lawan lakinya. Illa malainkan dakhalatil jannah min aji abwabin sya'at dia masuk surga dari pintu-pintu nang inya hendak. Nah ini kelebihan bebinian je nenek. Keutamaan bebinian biar sembahyang 5 waktu aja, puasa nang wajibnya aja, bila tak kena haid
dikadha dibayari, amun puasa, amun sembahyang kada bakal kadaan toh. Nyamannya ada bonus. Amun lalagian adalah haid, ada. Napa ada sembahyang haid, kedok awal lalagian. Nah jadi binian nang macam itu toh. Sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan aja misalnya, taat lawan laki, jaga kehormatan, mati masuk surga dari pintu-pintu surga nang banyak nih toh. Pintu surga nang 8 enggak ada, pintu surga tuh banyak. Nang 8 tuh tingkatan surga. Kalau pintu surga banyak, ada pintu namanya Babud Duha. Artinya pintu nang ngaran ad-duha, bagi orang nang rutin sembahyang duha, jalur situ masuk. Ada nang dari babul jihad, pintu nang ngaran al-jihad, bagi nang berjuang di jalan Allah, mati syahid masuk di jihad situ. Ada nang babur rayyan. Babur rayyan itu bagi nang pamuasa, ngaran pintunya ar-rayyan. Nah, banyak pintu-pintu surga tuh banyak. Nah bebinian ninya kada sembahyang duha, kada berjihad, kada pamuasa, tapi nya menyenangkan laki. Akhirnya lakinya ridha lawan inya, meninggal surga. Dan inya disuruh dipersilahkan, bukan disuruh memilih, kada, dipersilahkan masuk pintu surga na inya hendak. Nang sekian banyak pintu surga boleh dimasukinya. Seandainya hendak barataan bang, nah itulah karamat ahli surga. Nang kaya para wali-wali, nang kau memacah awak, tatawur ngarannya, para wali itu tatawur, artinya memacah awak, orang surga kawa melakukan itu. Lahum fiha ma yasyaun, bagi mereka napa nang mereka hendak. Jangankan di surga, di dunia aja gen banyak wali-wali nang kau memacah awak nih tuh. Nang ada sidin ada di benua, tapi orang ada di sini di Makkah. Musim haji sidin di benua aja belajaran tatap, tapi di Makkah orang melihat sidin. Waktu guru Bakri sini naik haji sidin begisah, melihat guru sekumpul. Waktu tawaf, waktu nang sa'i, waktu nang napa-napa di Arafah, melihat tuh bang guru sekumpul. Jadi je guru Bakri nenek, guru abah guru nih bahaji kah? Telepon naik di Martapura, telepon ke Martapura. Jurang ada aja sih din belajaran jalan aja. Nah itu ngaranya tatawur. Dalam karamat wali itu disebut tatawur, memecah awak beban wali itu. Itu anugerah Allah kepada para kekasihnya. Nah orang-orang surga itu jelas sudah. Orang-orang surga itu jelas kekasih Allah. Maka orang-orang surga itu bila nang di hadis itu artinya masuk dari pintu nainya hendak dia. Hanya memilih nang mana kada. Seandainya dikahandakinya barataan, masuk barataan. Awaknya memecah lalu tuh. Nah, dan dinikmatinya barataan surga nih tuh. Han babinian dapat nih tuh bila hendak. Jalannya bakti lawan laki, senangkan hati laki, bahagiakan laki, ulah ridha laki lawan sampian-sampian. Nyamannya jalannya ya. Mun lalakian banyak dulu beramal beribadat, hanya bisa mencapai itu. Jadi syukur benar orang dikehendaki Allah jadi bebinian itu. Kemuliaan Allah berikan kepada mereka itu nah. Betianan saben hari dapat pahala beribadat. Bahkan dalam kitab Durratun Nasihin lah, dalam kitab Durratun Nasihin itu ada riwayat satu kalimat itu ada dalam kitab Durratun Nasihin. Satu kalimat dari seorang perempuan yang menyenangkan hati lakinya itu dia dapat pahala ibadah 70 tahun. Satu kalimat aja bebinian nih
Satu kalimat yang keluar dari mulut si perempuan, lakinya mendengar senang, lakinya mendengar bahagia, nyaman hati laki mendengar suara ucapan binin itu, dapat pahala, si bebinian dapat pahala beribadat 70 tahun. Ada gampang-gampang binian naik. Jadi kata-kata tuh dibebagusi ya lawan laki. Segala laki senang mendengar, bahagia mendengar. Mengapakah kata-katanya? Nang penting laki itu nyaman mendengar, bahagia mendengar. 70 tahun beribadat, amun kira-kira berumur juga kah kayak kita ini 70 tahun. 70 tahun. Oh, ini jarang 70 tahun, jarang. Jarang 70 tahun. Kenapa aja nang kayak itu? Ayan ini kena balasannya nang di surga nih tuh. Ini di surga tuh istana, pelayan, perhiasan, itu banyak sedikitnya tergantung pahala amal ibadah yang kita gawi. Kalau masuk surga memang bujur lawan rahmat Allah. Tapi untuk fasilitas surga, istana berapa buah banyaknya, pelayan berapa orang banyaknya, itu tergantung pahala. Semakin banyak pahala dari satu ibadah, semakin banyak juga karena fasilitas surga diberikan kepada orang itu. Nah, pajar berbanyak-banyak ya istana. Karena di surga itu salawasan. Dan di surga itu luasnya seluas langit dan bumi. Kita nang di bumi ini aja halus benar bumi kita nih. Namun di langit, di bening langit angkasa raya itu ngalih benar mencari bumi nih. Nang kayak habu, kayak debu aja kalau bumi ini paling bilang disebut bisa nang termasuk paling halus planet di angkasa raya. Nah itu ya tuh di bumi nang halus nang ini kita hendak berbanyak-banyak rumah cak ada duitnya diparingin ada rumah cak kawa sabubupang di Banjar nih ya rumah cak kawa pada ke Banjar sebulan sekali ya tuh hendak bisi rumah di sabubuah di Banjar. Bagina orang nang bisnis nih tuh nang ka Jawa, berpikir hendak bula rumah aja di Jawa juga. Amun nang bubuhan nang orang sugih nih tuh nya nang kayak luar negeri ada rumah. Padahal satu matannya paling lawas 60 tahun 70 tahun mati. Sementara di surga salawasan dan luasnya surga itu seluas langit dan bumi. Kalau bumi kita sudah tahu bulat ini. Kalau langit yang mana angkasa raya tuh Pak. Ya Pak luasnya. Dan di surga itu kada ada lagi nang mati, kada ada lagi nang busan, kada ada lagi lapah. Kalau orang banyak beli rumah lapah aja. Menuju bisa rumah sebuah di Paringen, ke Barabai, lapah ke Barabai atau ke Banjar, lapah jauh di Tange. Di surga hendak ke situ sekejap sampai. La yamassuhum fiha nasabun, tidak menyentuh akan orang-orang surga nasabun lapah tuh kada ada lapah bagi penghuni surga tuh kada ada lapah. Hendak ini langsung, hendak itu langsung. Hendak pakaian ini langsung, hendak makan ini langsung, hendak ke rumah situ langsung. Nah, jadi bila ada dari Nabi siapa manggawin yang ini pahalanya sama sekian itu cagaran memperbanyak fasilitas surga tuh cagaran memperbanyak fasilitas surga nang kayak kita baca tadi la ilaha illallah dahu la syarikalah la ilaha illallah dahu la syarikalah ilahu wahidan samada lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kita baca 11 kali 2 juta pahala kita dapat. 2 juta pahala. Kalau kita baca itu pagi sore 4 juta pahala kita dapat kali sebulan, kali setahun.
Berapa sugihnya kita, nyaman benar kita di surga tuh, hendak ini hendak itu, fasilitas tuh. Tambah kita baca apa tadi? La ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. La ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. La ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. Jangan kada dibacaan itu nah saban malam imba isya, jangan kada dibacaan itu. Nih kita di berjamaah di sini nah, cuma nang malam isuknya bacaan itu saban malam imba isya. Karena dengan membaca nang itu 3 kali, membacaan itu 3 kali, kita diberi fadilat seakan-akan kita dapat Lailatul Qadar di malam itu. Artinya apa? Amal ibadah yang kita kerjakan itu nah bernilai seperti kita beramal di malam qadar. Amal ibadah yang kita gawe toh, bila kita membaca amalan tadi la ilaha illallah halimul karim, subhanallah rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim, baca 3 kali, napa-napa yang kita baca malam itu seakan-akan kita menggawi amalan itu di malam qadar. Nyamannya jadi umat Rasulullah, nyamannya jadi umat Rasulullah nih. Allah sayang lawan umat Rasulullah, Allah cinta lawan umat Rasulullah, dan Allah tuh kada hendak mengalihi lawan umat Rasulullah, kada hendak mengalihi. Jadi jangan dikira Lailatul Qadar itu memang Lailatul Qadar itu bulan puasa aja ada nang Lailatul Qadarnya. Tapi kalau fadilat Lailatul Qadar itu saban malam kita bisa mendapatkannya. Nah ini beda kayak ini nah. Kalau Lailatul Qadarnya itu memang di bulan Ramadan, itu pun kada tertentu malamnya, malam apa. Tapi kalau kita beramal sebulanan nyata berdapat, nyata arti tatamui, sehingga amalan kita itu bernilai lebih dari 1000 bulan. Kalau hendak berdapat Lailatul Qadarnya, memang kita mesti harus menjaga maintai di malam bulan puasa, di malam bulan puasa. Tapi kalau untuk mendapatkan fadilat Lailatul Qadar saban malam kawa. Jadi kita membaca tadi la ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim itu nah 3 kali. Napa nang kita baca, napa nang kita gawi, napa nang kita amalkan malam itu seakan-akan kita menggawi itu 1000 bulan, kurang lebih 83 tahun. Banyak benar pahalanya toh, banyak benar pahalanya. Nah itu kainan nampak di surga sekian ratus istana yang kita dapat, sekian ribu pelayan yang kita dapat, sekian banyak istil pakaian, perhiasan yang diberikan. Jangan gak dibacaan itu, hafali bagi yang belum hafal. Handap benar amalannya, tapi taufik hidayah juga pang itulah. Taufik hidayah. La ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. Handap benar, handap benar. Tapi fadilatnya luar biasa, fadilatnya luar biasa. Bagi nang haid tetap baca, karena bagi perempuan haid boleh haja berzikir. Nang ada boleh itu baca Quran, sembahyang. Tapi kalau zikir kada ada larangan. Baca nito. Nang belum hafal, hafali dahulu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi syukur artinya apapun yang sudah Allah pilihkan sagan kita, kita dipilih Allah sebagai lelakian, syukuri. Jangan hendak membibine.
Kita dikehendaki Allah sebagai bebinian, syukuri, jangan hendak malah laki. Karena Allah Ta'ala teramat sayang lawan kita umat Rasulullah, sehingga nang bebinian, nang lalakian sudah ada porsi-porsinya, dan itu ada fadilat masing-masingnya. Jadi intinya bersyukur apapun keadaan kita, dan yakini bahwa pilihan Allah itu yang terbaik sagan kita berataan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wa an Hudzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu anhu qala inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya baginda Nabi, nahana anil harir wad dibaj, Nabi melarang kita daripada memakai kain sutra nang kualitas harat, wad dibaj kain sutra nang kualitas terendah. Harir itu sama pada sutra, cuma sutranya lembut. Kalau dibaj itu sutra cuma tak kasar sutranya. Tapi bila sutra haram lalakian memakai. Haram bagi lalakian memakai. Bila sutranya lebih banyak dari campuran yang lain. Tapi kalau sutranya misalnya salawi persen, 75% misalnya kain tisu, ada Bapak? Ada. Kalau tisu sutra Samarinda aja bertulisan, itu sutranya paling-paling 10%, sisanya itu tisu aja. Boleh aja nih tuh. Wasyurbi, Nabi melarang daripada minum bi'aniyati dzahab wal fiddah, dengan bejana dari emas dan perak. Waqala, dan Nabi berkata, hiya, itu sutra, itu emas perak, bejana emas perak, lahum, bagi mereka orang kafir, fid dunya, di dunia. Wahia, dan itu pakaian sutra, bejana emas perak, lakum, bagi kalian umatku, ya Nabi, fil akhirah, di akhirat. Nah, jadi di sini dihalusi benar pahamannya apa? Umat Nabi itu dijamin masuk surga. Itu jadinya sutra lakum, bagi kalian. Ayo, kalian ini siapa khitab kepada umat sidin. Jadi asal kita nang ini diakui sebagai umat Rasulullah, dijamin surga. Karena umat Rasulullah itu ada dua jalur masuk surga toh. Ada jalur ibadat. Jalur ibadat itu lah kayak sembahyang, puasa, macam-macam bagi nang orang saleh nih. Nah itu tengali sedikit nih tuh kita. Nang kedua jalur syafaat. Nah jalur syafaat ini bagi kita nang banyak dosa. Nabi sudah menjanji syafaati li ahlil kabair min ummati, syafaatku bagi nang manggawi dosa ganal daripada umatku. Nah di sini harapan kita di sini, kita ini banyak benar dosa, baik zahir apalagi batin. Anggota zahir banyak menggawi dosa, mata kita katuju melihat nang haram, taling katuju mendengar nang haram. Nah hati sudahnya maginnya ada sombong, ada ujub, ada dengki, ada cinta dunia di hati. Nah berat masuk surga. Caka seandainya kadeda Nabi, berat kita nih. Dan setiap dosa-dosa nang baganal itu pasti menarik ke neraka, menyeret orang ke neraka. Untung Nabi bersuara. Ujar Nabi, syafaati li ahlil kabair min ummati, syafaatku bagi yang punya dosa ganal daripada umatku. Untung benar kalau lah kita besi Nabi itu. Malahan Nabi itu daripada sayangnya lawan umatnya, Nabi itu daripada sayangnya lawan umat, kan sidin sudah menjamin surga bagi umat sidin ngalolah. Bahkan orang yang menggawi dosa ganal, orang yang punya dosa besar kayak kita nih, sidin kena beri syafaat. Nah malahan dari
sayangnya Nabi lawan umat nih. Nabi itu sampai sidin memberi amalan bila kita menggawi amalan-amalan itu kada cagaran mati sebelum melihat tempat seorang di surga. Yo. Jadi melihat surga nah ini hendak mati nih. Melihat surga ada genan lagi nang rumah di dunia nang ini. Kada genang lagi nang perhiasan di dunia nang ini, kada genang lagi harta nang di dunia nang ini. Ay melihat surga sudah. Melihat surga. Ada Nabi menjulungi amalannya itu segan umat sidin. Napa amalannya? Nang nyaman aja. Dalam kitab Khasais Ummatil Muhammadiyah, Nabi mengatakan siapa mengamalkan Subhanal Qaimid Daim, Subhanal Hayyil Qayyum, Subhanal Hayyil Ladzi la yamut, Subhanallahil Azim wa bihamdi, Subuhun Quddus Rabbul Malaikati war Ruh, Subhanal Aliyyil A'la, Subhanahu wa ta'ala. Sekali aja sehari, pagi kah, siang kah, malam kah, sekali sehari, tapi rutin saben hari. Kada akan mati sebelum melihat tempat seorang di surga. Kada akan mati sebelum melihat tempat seorang di surga. Dari Nabi amalannya itu daripada nyamannya umat Nabi ini masuk surga, hendak mati dilihatkan surganya. Mamuninya banyak dosa besar pang masuk surga dengan syafaat. Muninya nih ketujuh maksiat ini mamalakan tadi masuk surga dengan syafaat sebelum mati. Dilihatkan Tuhan ini surga ikamna, tempat ikamna, kediaman ikamna. Tuh, tapi saben hari dibaca, diingatakan. Namun di pesantren ini dibaca kulere saben malam di pesantren sini. Tapi takutnya santri-santri ada nih bila takana libur, terbaca kada? Terbaca kada? Kadanya jujur. Ada lagi amalan nih bila kada kau menggawi saben hari sebulan sekali, kada kau sebulan sekali, setahun sekali, kada kau setahun sekali, seumur hidup sekali berang, seumur hidup sekali. Itu fadilatnya kada akan mati sebelum melihat surga juga. Seumur hidup sekali berang. Napa amalannya? Sembahyang sunat mutlak 4 rakaat. Nang bagus tuh hari Jumat pang bagi lalakian begini di rumah, bagi lalakian Jumat sungsungnya tulak atau imbah Jumat bagus mana waktunya juga antara Jumat ke asar tuh. Bila kada kawa saben Jumat sebulan sekali, kada kawa setahun sekali, kada kawa seumur hidup sekali barang. Sembahyang sunat mutlak 4 rakaat, niatnya aku sembahyang sunat mutlak 4 rakaat karena Allah. Rakaat pertama Fatihah, kemudian baca ayat kursi 50 kali. Setiap rakaatnya. Jadi dalam 4 rakaat itu 200 kali baca ayat kursi. Tapi seumur hidup aja sekali berana. Seumur hidup sekali. Yo. Ini pas nih orang nang sungsung misalnya umrah bahaji pas tulak ke Makkah sungsungi nggawi. Bagi nang kadane ini masih seorangin gawae juga. Jam 10 tulak misalnya. Atau habis Jumatan di rumah kawa bebinian gawi juga binian nai. Seumur hidup barang sekali. Aku sembahyang sunat mutlak 4 rakaat karena Allah. Baca Fatihah anyar ayat kursi 50 kali setiap rakaatnya. Seumur hidup sekali. Mudahan dapat taufik hidayah kita nih kau menggawe. Napa fadilatnya napa? Kada akan mati sebelum melihat surga.
Nah, untung kita jadi umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dijamin surga oleh Nabi asal mati dalam keadaan diakui Nabi sebagai umat. Malahan bila kita hendak melihat tempat berdahulu di surga sebelum mati, melihat surga, ada juga Nabi menjulungi, ada juga Nabi memadahi. Atau salawat 1000 kali sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad 1000 kali, ada akan mati juga sebelum melihat surganya Allah. Atau mengamalkan salawat jazaul aufa yang kita baca tuh. Itu ada akan mati sebelum melihat surga juga salawat tuh. Kalau sallallahu alaihi Muhammad baca 1000 kali sehari. Atau jazaul aufa salawat Syekh Abdul Qadir Jilani yang kita baca hari Ahad tuh. Nah, jadi kenapa kita undur waktunya, karena jam 10 itu kesungsungan salawat itu, jadi banyak jemaah yang belum datang lagi, ruginya kada umat membaca. Nah, jadi ini kita bacaan itu sama sekali, saya kira jemaah itu sudah banyak datangan, nyaman tak baca salat jazul aufan itu barang ya seminggu sekali bacanya itu berjemaah berkumpulan. Fadilatnya apa? Kada akan mati sebelum melihat surga juga, nyamannya jadi umat Rasulullah nih. Asal bila orang membaca baca juga, jangan orang membacanya guring mengaruh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna saghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika